haluha subscribe no hanehan butaun notifikasaun atu nune'e ita-boot sira labele lakon informasaun foun husi ami. So, iha Sista Lovers, iha segmentu ida-ne'e, ita sei bá haree hamutuk ita-nia belun grupu Kantor Daruak nian ne'ebé mak foin lalais ne'e sira release sira-nia múzika ho nia títulu Triste. Tanba ne'e sira sei fahe mai ita oinsá sira hasoru difikuldade no dezafiu iha sira-nia múzika refere, husi hahú husi sira-nia hakerek múzika to'o iha videoclip. Tan ne'e ha'u lakohi atu ko'alia barak liután, hakarak hatene sé mak grupu ida-ne'e, tuirmai ita bá haree hamutuk. Ya, husik tiha informasaun kona-ba Hermanos Cru, nafatin ita ko'alia kona-ba joven no kreatividade. Grupu ida-ne'e hanesan mós ho Hermanos Cru, iha ne'ebé envolve an mós iha indústria hananu. Ya, sira iha Life Colors, loos duni, tenke iha kores iha moris ida-ne'e. No tenke halo moris sai nakonu ho kores, no tenke furak wainhira ho kores. Dala ruma ha'u tuur mesak, hanoin memória ne'ebé furak, tanba istória ne'ebé mak ita kria. Grupu Life Colors hahú iha loron 17 fulan Maiu tinan 2016, foufoun harii la hanoin hodi kria múzika. Maibé to'o ikus mai iha hanoin ida husi sira-nia belun Noki, hodi rekomenda sira hotu hodi prodús múzika. No múzika primeiru ne'ebé sira fó sai ba públiku ho títulu Doben Murak iha tinan 2019. Doben di'ak, doben murak, ha'u hadomi de'it mak ó. Tan ó sempre iha, ho ó-nia hamnasa, no ó-nia prezensa, mai halo kompleta ha'u-nia fuan. Kompleta ha'u-nia laran. Hello, Sista Lover sira, ami husi. Ya, di'ak. Ne'e ha'u grupu Life Color nian. Ha'u grupu Life Color ne'e, iha harii iha tinan 2016, 2016 no iha fulan Maiu, iha dia 17 ya, no sa. I Life Color rasik harii ne'e mós la iha hanoin ida atu kria múzika. I ha'u husi kolega Noki nia inisiativa ida, nia hanoin ida hodi halo nia múzika ida, ho hanoin atu halo múzika ida ho títulu Doben Murak. Doben Murak, ya. Iha ne'e mós, ami-nia lala'ok ne'e, hasoin ne'e, i ami, i Life Color ne'e harii lo seidauk iha hanoin atu halo múzika. Maibé ho kolega Noki nia inisiativa, hodi ami envolve an ba iha múzika iha 2019, ya? Sin. Di'ak, ami be foufoun ami hamutuk, ami personil Life Color nian ne'e hamutuk dia 26. I até agora daudaun sei hamutuk nafatin. Odi ba odi ha'u la preokupa. Ó la gosta ba la atrapalla. Doko tan ne'e nunka falla. Hakat la nafatin loke folha. Dehan mi labele, dehan mi la serve. Maibé realidade sé mak doko iha sidade. Keta mai kompara hodi sukat kualidade. Tan ami enjoy de'it. Genre ba múzika sira husi LC, maioria pop no R&B. Maibé iha mós hip hop. Maibé sei planu kria múzika hip hop iha múzika sira tuirmai. Múzika husi LC hamutuk 10, videoclip haat no letra neen. Kolega balun ne'ebé halai ho genre hip hop nian, iha. No maioria memang iha ne'e iha R&B ho ne'e ne'e mak barak liu, maibé hanesan kolega Kemax mós ho Javi sira ne'e kan halai hip hop nian. Ne'ebé ba oin karik sei iha tan lagu múzika hip hop nian. Ami mós iha tiha ona múzika balun hip hop nian iha tiha ona. Ne'ebé ba oin karik sei iha tan. Ya, ami Life Color mai barak ho genre ketak-ketak. Hanesan balun iha pop, hanesan Noki ita ko'alia liu halai ba pop ho R&B. No mós restu ne'e hanesan hip hop ladún barak hanesan uitoan de'it. Ne'ebé mai ho, hanesan tiga ami no motor mai kores oin. Ne'ebé mai ho múzika oin. Odi ba odi ha'u la preokupa. Ó la gosta ba la atrapalla. Doko tan ne'e nunka falla. Hakat la nafatin loke folha. Dehan mi labele, dehan mi la serve. Maibé realidade sé mak doko iha sidade. Life Colors ne'e rasik signifika katak ransu la'ós haree ba kór. La haree mós mai husi família ne'ebé de'it. Sira sei hamutuk hodi kompleta malu no sei dezenvolve sira-nia talentu no sei la hakotu sira-nia amizade. Di'ak be Life Color ne'e ami harii tanba ho nia hakarak ransu la haree ba kór. Maske mai husi família oioin, hanoin oioin, maibé ami hamutuk, ami hakarak kompleta malu. Iha ne'ebá, Life Colors ami harii tanba ami liafuan ida moris kores. Moris ne'e ita la haree, ita la hatene loron aban atu hala'o oinsá, oinsá ne'e ita la hatene. Ita só bele hala'o de'it, ne'ebé ami hala'o ne'e moris, moris ne'ebé kores, ami hamutuk, ami dezenvolve, sei la hotu ami-nia maun-alin. Mak ne'e de'it. Haree ba múzika ne'ebé sai virál iha públiku ho títulu Triste, ne'ebé rona-na'in sira simu ho pozitivamente, halo grupu LC sente haksolok no agradese ba sira-nia fans hotu. Múzika Triste ne'e, ya, ne'e kona-ba ha'u kolega Luizal. Pas ne'e, ami seidauk iha hanoin atu halo múzika. Tuur, sente hanesan mane, sente laran moras karik, hanesan iha ita tuur hamutuk ita ko'alia. Maibé, fó ideia ne'e mak kolega Luizal dehan be, ita halo tiha múzika be. Ida ne'e mak dehan be, kona-ba saida, kona-ba ita rua, kanta koko de'it. Se karik ema balun hanesan sentimentu hanesan ita karik, rona paling sira gosta. Ema huni hakerek, nia hakerek, nia haruka ha'u mós hakerek uitoan, depois fó hamutuk, tau hamutuk, depois konsege ami mós halo beat. Koko halo beat, rona pas ona lirik sira-ne'e, han malu ona, komesa han koko ba Juvenal Branco, New Flame, ba husu nia, nia mós aseita atu ajuda ami halo ami-nia klip, Triste nian. Ema, kolega Javi, fó tan lirik uitoan, depois nia mós tama tan iha laran, hola parte iha laran. Nia kolega Elvio, nia mós hola parte iha laran. Nia hakerek tuir, nia fó ideia uitoan, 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 uitoan. Múzika la'ós na'in ida de'it mak halo. Tuur hamutuk, kada múzika hira ami sempre tuur hamutuk. Tuur hamutuk fó hanoin ba malu, pas ona han malu ona, foin ami bele halo. Kuandu ida de'it mak dehan labele, ami sei la halo. Se hotu-hotu hatán, foin ami halo. Múzika ne'e triste duni tanba, ne'ebá, tempu ne'ebá maka'as. Ko'alia mós la di'ak. Muito sofre maka'as. Kona-ba real life. Ne'e kona-ba real life. Ya, la'ós espresaun fuan laran, kanta mós laran. Ne'ebé hanesan nia han ho ita-nia sentimentu. Ya, ami mós la iha hanoin ida yang atu sai virál. Maibé tanba ami hanesan ohin kolega Noki hatete ona katak halo ho sentimentu i la hanoin ida atu sai virál, maibé ami agradese no apresia tanba iha fans ou ami-nia fans iha rona-na'in sira ne'ebé mak gosta múzika no komen pozitivu. Ok, LC, bele dada lia ho Sista. Dezafiu saida de'it mak ita-boot sira hasoru, liuliu prosesu sira iha múzika to'o lansa ba públiku? Kona-ba prosesu videoclip nian, iha prosesu de viajen, ami halo videoclip prosesu nian, ami foti mós balu iha Dili, balu mós iha, foin daudaun iha munisípiu Manatuto, ya, ho iha Tibar. Sin, iha maun, iha fatin ne'e iha maun Ano Kaneras nia uma, sin. Ho, sin, ho Manatuto. Di'ak, diferente prosesu ne'ebé ita hala'o vídeo. Ne'e hanesan la fasil. Tanba sai ba munisípiu ne'e ita presiza buat barak tebes para ita atu prepara para ita halo. Hanesan primeiru ita tenke prepara uluk kareta para bele fasilita ita ba to'o fatin refere iha munisípiu nian. No mós ba ne'ebá ami kolega numa balu ne'ebá iha, ami bá deskansa ne'ebá, ami mós la hanoin barak tanba kolega nia uma iha ona to'o ne'ebá, ami bá han tiha, deskansa bosok, prepara buat sira-ne'e. Depois ami fila mai, fila fali husi munisípiu mai Manatuto mai Dili kalan. Prosesu la fasil tebes atu ami be halo shooting vídeo ne'e. Depois ba vídeo, prosesu shooting be vídeo Triste nian ne'e, ne'e loron rua. Sin, o dor nian mak ami bá munisípiu Manatuto, no loron segundu mai mak ami bá fali tiha. Di'ak, iha prosesu tempu nian ami barak ne'e estudante. Maioria estudante hotu kedas. Sin. Ne'ebé ami deside iha tempu livre karik hanesan domingu ou sábadu. Ne'e weekend nian foin ami halo prosesu gravasaun ou bolu malu tuur hamutuk oinsá ko'alia kona-ba lírika sira-ne'e. Ya, kada vez ami agora daudaun situasaun hanesan ne'e, ami kada vez kumpul iha kolega balu nia uma, iha ami bá mós ami kumpul tuir protokolu, ami bá mós la lia mak hanesan uluk. Ami fahe be buat ne'ebé kala di'ak bá ami korrije, hanesan lírika ne'ebé balu la kompletu karik hadi'a, aumenta liafuan balu para halo múzika ne'e sai furak liután. Sin, foin daudaun iha 2020 nian ne'e, iha kolega Luis L rasik nia uma, ami halo duni ne'ebá, maibé la konsege realiza hotu tanba iha parte fundus nian. Ne'ebé ami prefere liu be agora bá grava de'it iha ami-nia alin sira, iha kolega sira Hermanos Cruz sira-nian. Ho El Chapo, sin, sira mak kada vez ami sempre bá grava ne'ebá, no suporta fatin ba ami para hodi ami grava ami-nia múzika. Diferente wainhira ó eziste, ó muda ha'u-nia moris, ó furak arku-íris, liafuan mak hili ó la. Ba feto maluk sira tenke halo kompetisaun ho grupu mane sira, hodi hatudu talentu sira ne'ebé mak imi iha. Liuliu arte iha hananu, dansa, pinta, no arte seluk tan, ne'ebé mak fó impaktu pozitivu ba imi-nia an no ba sosiedade. Di'ak, hanesan joven foin-sa'e Timor-Leste nian atu mensajen ba ita-nia joven sira ne'ebé mak agora iha ita-nia rai doben ne'e atu buat saida mak atu halo, halo de'it, i atividade saida mak atu halo, halo de'it. Se wainhira la'o ba dalan pozitivu, halo de'it. I atu ba kona-ba múzika nian, labele moe atu hatudu. Tanba prosesu ne'e, nia furak sempre mosu iha ikus. Atu husu ba feton sira katak, la, ita hotu-hotu hanoin ne'e hanesan. Ita hotu-hotu hanoin hanesan i enkoraja mós ba feton sira atu kria múzika ne'e labele haree hotu liu ba jéneru. Ita ko'alia katak mane barak liu mak iha kria múzika i tama iha indústria múzika. Maibé iha indústria múzika mós la taka dalan ba ita-nia feton sira atu kria múzika. I dalan barak. La'ós dalan ida-ne'e de'it, maibé dalan barak atu tama iha indústria múzika, maibé ho dalan be pozitivu. I esforsu an nafatin. Labele haree dehan mane mak forsa liu ka, hanesan. Mas esforsu an nafatin katak feto mós bele. Ya, atu dehan de'it ba joven sira ne'ebé agora foin mak hahú. Kru foun barak ne'ebé foin hahú. Ya, lalika moe atu kompete ho kru boboot ka sira sai hanesan imi-nia imajen ida, figura ida, para aban-bainrua karik imi bele sai hanesan sira. Lalika dehan ai sira kru boot liu, ita kanta mós hanesan de'it, kanta ba mós hanesan de'it. Ema lalika hanoin hanesan ne'e. Se imi iha talentu karik, hatudu de'it, lalika moe ida. Lalika dehan fali imi kanta ba kanta mós la sai buat ida. Kanta de'it. Se imi hanoin dehan haree fali ba kru boot, kru ki'ik, ne'e sei la ba oin, sei mate fatin de'it. Ya. Ida-ne'e hanesan be mensajen ida ba alin sira ou joven foin-sa'e sira hakarak mete múzika, labele moe atu tuir imi talentu, tanba buat hotu sei la para iha ne'e de'it, buat hotu sei la boin. Karik imi sente imi-nia an moe, buat hotu sei la la'o boin. Di'ak, atu aumenta kolega sira-nia hanoin, agora daudaun iha kolega barak ne'ebé mak agora halo kru foun ou kria múzika ne'ebé ke barak. Hanesan kolega sira dehan lalika moe atu kria múzika ou atu kompete ho kru boot sira-ne'e. Buat hotu iha dalan tuir nia prosesu. Se wainhira ita rasik hakarak an atu kompete ho sira, ita koko neineik mak buat sei sai hanesan, ita sei sai hanesan sira. I hodi nune'e ita bele promove ita-nia múzika ne'e bele bá to'o rai-liur. Hanesan daudaun agora daudaun ne'e, ita haree katak agora ne'e modernu ona. Buat barak iha hanesan YouTube, Facebook, channel barbarak mak ita bele aproveita buat ida-ne'e hodi be foti ita-nia kultura ou ita-nia múzika, ita-nia lian materna Tetun ne'e hodi bá mundu sira rekoñese hotu. Tansá laiha ó-nia hakuak, tansá tenke husik ha'u mesak. Prontu atu hakat, se ida-ne'e mak ó-nia hakarak. Silénsiu ha'u mak deside, la ta'uk ha'u mak sei sente. Ha'u koko atu komprende, wainhira ha'u sidi. Primeiru domin ne'e mosu ho kontente. To'o iha klaran domin ne'e monu derrepente. Ha'u la hatene, la komprende moras ne'e ha'u sente. Sista, istória kona-ba artista, promove ita-nia artista. Pasa ne'ebé furak nakonu ho triste. Domin ne'e hotu ona, mas fitar ha'u lori. Ne'e la'ós de'it kanek ne'ebé sei di'ak fali, maibé ne'e memória mosu permanente. Ha'u laran moras ne'e ha'u mak sente. Hakarak Ya, Sista Lovers, ida-ne'e mak grupu Life Colors, ne'ebé mak ohin sira fahe ona mai ita sira-nia esperiénsia, oinsá sira hahú sira-nia grupu ida-ne'e, sira mós fó hatete ona mai ita katak Life Colors ida-ne'e nia signifikadu katak sira hanesan joven ida ne'ebé mak sira bolu malu la haree ba kór, no mós la haree ba mai husi família ida ne'ebé, maibé sira hamutuk hakarak atu dezenvolve sira-nia talentu, i sira-nia amizade ida-ne'e sei la kotu iha problema sira de'it, sira sei rezolve ho di'ak. Ya, Sista Lovers, ohin sira mós fahe ona mensajen mai ita hotu katak nafatin hatudu imi-nia talentu ya, guys. Tanba talentu ne'e hanesan grasa Maromak nian ne'ebé mak ita presiza atu fó sai no hatudu ba ema hotu katak ita mós bele. Ya, Sista Lovers, ida-ne'e maka ita-nia grupu kantor husi Life Colors nian. I espera katak sira susesu nafatin iha sira-nia karreira, bele kria múzika ne'ebé mak furak liután atu dezenvolve ita-nia múzika rai-laran.